Jadon pung kaham kakulai kaham tung main hane miawa PG takalai main transfer rong form fill up paithak ni sal tong mani ke abo sung tini kisa nai nei lega na abo tasya foto vlog jak fika ke mia jora nai mani nugia ko tini pungo rodar kham kisa nai nei lega na ke Friday sung CUET ke Common University Entrance 2024 PG or hab lagi na ala hab gang ke mo Friday oke mo Friday gang ke sung jago ikarano ka extension meklai ka Common University Entrance oke obising hab na gang ke jeng oke am nugui man ka ora tam public notice 24 January 2024 mane miao nongkhormani inke tam saka जों साइमानो मियाव फर्म फिल अप रंनि लास्ट डेट दंमोन ताकलाय एमए फरायनाय रंनि बागै एन्ट्रान्स कमन इउनिभार्सिटी एन्ट्रान्स टेस्ट आबर कन्डाक्ट खालाय दङ नेशनल टेस्टिं एजेन्सि रं ओके आबो मिया फर्म फिल अप लास्ट डेट दंमोन ओके बरक बारिखना हेनो बारिखा अनलाइन सबमिशन of application form agi 26 December ni 24 January 2024 11টা 50 হরনি 11টা 50 জোড়া তংমানি রিভাইজ ডেট মিন্স বারি খাইতা আঙ্গে তাবু বসু জোড়া সগৈকে আঙ্গাঙ্কে তাবু সগৈকা 31 January 2024 মিন্স তিনি 25 তারিখ আঙ্গে তাই 6 দিন বা সপ্তাহ কাইসা আওহে বারি রেখা আবনি ইয়াগুলো তাই বাইক লাখাইমা দং নরক কামকে নাইনা রেদি 26 December ni simi chengmani 2023 ni simi chengmani tabuk 31 January 2024 last date abo horni 11:50 PM hongen pai thangnai okay form fill up class successful final transaction of fee rimano 1 tarik February jora fee rijana hinge 1 tarik February jora hinge jodi mungsasu problem ke correction ni boro khulogirne correction hinge 2 tarik February 2024 to 4 tarik February 2024 up to 11:50 PM okay anor or nuiman khana jodi mungsasu problem kha bolong kha correction khlanya ningangke 2 tarik ni simi 4 tarik nor ni windows correction abo khulugui rejaknai ingangke o jaga nuiman khana je abo je form fill up khairek man slabia khoba khaya khoba complete ungsi khobor ni bagai nor sahina sepre phika borok ingke amor lasingan haima tongo abuni yagulo norok tai man gala haima tongo or tote kuno notification kori asikna borok revise date khlaika means bagisa follow gari kha agi 24 January 2024 tongmani tini ba miao horogor khana 31 January 2024 jora rekha hangke ojor missing je khlaimaya rok hangke norok entrance ma chugla hangke khlai di hingke जों agiwo exam date of busuk tongmani oro to bro community entrance test publish claiming of public additional center amoke content amoke tam information amoke pila nong khormani ga chungo jaga or chung tam nugiman khangke o jaga chung nugiman kha last date successful transaction through amoke 25 January agi ne ba hingke naroni date of examination 11 March 2024 to 28 March 2024 asang bisingo joto exam ne clear ngan haima tongo nor 11 tarik simi 28 tarik je kono saloba nor ni exam date claimano inte date of answer key challenge answer key nor no phunuk nai awke 4 April 2024 nor ni answer key nong khornai inke abo to sunga yeno saipele je sunga video duration nor ni 1 hour 45 minutes jonai 105 minutes total 105 minutes tinta shift on means tinta exam ni time table khajak nai means puila phungo d4 ta sari go ahaki ingan inge timing of examination inga nor ni time examination abo ta khan saklai ko nor no ulo saklai ni hini sao haita inga among kai nor ni je PG entrance nai hi tonai MA4 nai hini tonai ron bagi taklai je BA paijak MA4 ya ko tai BA 5th semester pori tonai boroni bagi sep sap dari tak pika mungkin ini bagi asing nung siton jotono ketar video manan bagi kerenggi tong di mungkin orang mau thakla sini ini bagi asing no jotono bisa pungkap